Ya, ke dulu, ya, itaha ini. Dari mana? Nias Utara, guys. Eh, babi, kada ke becabar. Lö noa. Oke, bro. Suguna sia'i ma'andrö fa'ebolo dödö ndra töma, na nahia andre no fagambö-gambö, ba faduhu sa'ae dödöda wa lö mengurangi rasa kebersamaanta ba zi ma'ökhö andre. Mirau, mirau danara ba ida. Moguna ma'ombakha'ö, börö me nahia do mege mofagambö-gambö. Andrö ba zi ma'ökhö andre, ta'orudugö dödöda ba wangandrö salahi ndra akhima si darua, he Meiman Zega dan Idam Suriani Hia, ena'ö fangowalura andre fangowalu secara kudus. Ya, fangowalu secara kudus. Dan ya'ita göi fefu. Ya. Ha'uga ngaotu ita andre dan berapa ribu mata kita menyaksikan mereka berdua ada di pelaminan. No lau acara famarausa tangan, na lö sala ndra'o me tanggal 3, tanggal 3, tanggal 4. Si lö atulö nifaigi-faigiu ba we'asomö khö ndra sibayau ba nahia andre, tentu mamane böi ohe da'ö si sa ba zi tölu öri. Öröi khö ndra sibayau ba nahia andre da'ö, me tenga hulö zi fasibaya ami khögu. Hadia börö hulö ya'i nonogu ndra'ugö Idam. Hadia börö wa kami Idam mungkin mengerti ndra'ugö bahwa hadia zi tebai si no mu'ila, si no ö'ila khöma ba nahia andre, böi sa'ae ohe dania ba wongambatöu ba aröu, ba faduhu dödöma ba nifa'emama andre, no atogo-togo si'ai wama'emama mene-mene ba no mafalua sa. No mabe'e mene-mene ba zi no umalö, khö ndra onoma Ka'ida. Andrö börö da'ö, sakali tö, ya'aga fahuhuosa, madukung lala halöŵö andre ba zi ma'ökhö, fefu hadia ngawalö wo'ömö, sakali tö uŵa'ö khusus ba note Asiwai. Tarada'e irugi gamozua gato dana. Ai irugi da'ö zi tola ufa'ema, töra ambö wama'ema andre, ba u'andrö wa'ebolo dödö, ba uŵa'ö ita fefu. Ya'ahowu. Böi be'e ba nono baru fatua. Fo'ömö era-era böwö andre. Ba na fatou-tou tödömö, ena'ö tola göi tobali dela howu-howu ba lala wa'aurima si ma'ökhö. Oroisa makhö. No lö mege ira satua mosto ba böwö. Na mofönu ndra'ugö khönia. Na ötabagö, ma'ökhö bola, tamane asoso gömö sataha-taha ba da'a. Asoso gömö sataha-taha, lahalö lada asoso ba lafatö ba khöra. Ba fefu da'e dania zungerai da'e, ahori dua da'e. Öza-muzaigö sa'ae wamua da'ö dania. Me rumah na mofanö. Apalagi me ba ginötö andre, lö manö lala hondra. Ai ba ya'ugö da'e, ba ini lö möi tosa. Böi fofanö lö hadia. Asoso gömö sataha-taha. Asoso gömö sataha-taha. Na mofönu ndra'ugö khönia. Amori manö fatiti lawo, ba manö latua. Mana da'ö rumah bahil ba fatiti. Ma mofönu ndra'ugö khönia si bakha ilau ia ba ulu. Böi ia ba da'ö sa. Amania da'ö. Amania da'ö. Mamofönu ndra'ugö khö nawöu, no ö'ila ia si bakha ba bate, migo'o'i ba da'ö inania. Ina. Ira si bayania da'ö. Bisa igo'i ba da'ö mana? Mendrua manö. Ba fanofu garia dömi sio. Sesöda döla nasi ba döla. Sesöda döla nasi. Oya, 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 sini ya. Mendrua manö ba ginötö andre. Kasi manö. Anu ato ba kalafu. He ina, he ama. Fuli omeya o idanö andre, he, na si tenga bö'ö. Te soba dua da, akha mofanö ira. Böi. Atau so gömösa da. Mendrua manö, tiba-tiba oi falukha ba lala, ya'ahowu, ba ya'ahowu lau. Kebetulan gi bakha dokumen hasara-sara. Ayo lalu hadiro kusai. Si so finance. Dalam cinta kasih Tuhan, berikan janji setia. saohagölö. Kau kini jadi satu dalam langkah yang hidup baru. Jika Tuhan bersatukan, dapat dipisahkan. Selamat menempuh hidup baru, saudaraku, selamat menempuh hidup baru. Kasih Allah besertamu, berkat-Nya melimpah rohani. Selamat berbahagia kepada saudari kami. Bahagia selalu hingga maut memisahkan. Kami teman-teman dari Komisi Pemuda mengucapkan selamat berbahagia. Dua insan bersatu dalam rangkaian hidup baru. Töna talifusöma, mabe ginötö, ba wolohe tou ono nihalö. Langsung föna ba da'a, lö lau kurusi ba da'a. Lafatawa, lafatawa. Göndra talifusöma solohe dödö, ena'ö lafahea ira talifusö. Ayo. Göndra tomema, ma'andrö göi ena'ö ta'agö nahiada ba si no mutatukö, böi ösa ta'ondrasi fatua lö musarakö. Ya. Dania na no awai musarakö ba awena. Lau tatohugö ita, me no awai wame'e tou ono nihalö, iada'e fehede fosarakö ono nihalö nifa'ema Bapa Amata Siahia. Fatua lö fa'ema fehede fosarakö, ifa'izö ua khömu ba fosarakö. Tamane amadu satua. No mi'ombakha'ö ami mege. No mutema. Ba ginötö da'a ba gafuria. Ba Mangandrö ita. Ama Lowalangima ba zorugo si yaŵa, ba wa'ebua wa'omasi khöma So'aya, irege lö mamalö omuso wa'omasi khöma. Mufahao sekali mene. Mufaotahögö ia ba gerbang. Lau ba tola sa'ae me mufaezawa. Ba mutohugö göi wombözi göna aramba ba sarai. Video ko itu. Itu ya. Khö ndra satuama, khö ndra talifusöma, akha tatola lazamahea. Sahatö ba gahe gurusi, gogohe gahe gurusi manawai falaule. Mu'andogoi, mu'andogoi. Mu'andogoi, tiba, bayo. Mu'andogoi. Tiba, bayo. Sambatö mane niperhatikö ba pintu gerbang tola takoni ba mu'andogoi.